خير عليكم بعد هاد الغيبة الطويلة عاود وليت ليكم اي سيت فواسي اون فورس ميرسي جي روسو بوكو دو ميساج من عندكم تسقسوا عليا سا ما في انورميمون بليزير بور لا فيديو دوجوردي سي سبيسيال غاتو كينكونو بالريجيم il existe nombreux types de gâteaux qu'on peut préparer pendant notre régime. Il y a beaucoup de gâteaux qui sont les tartes aux pommes, qui sont les gâteaux au yaourt, qui sont les gâteaux au chocolat, par exemple. Ou un an où j'ai dit la simple recette de gâteaux qui sont les gâteaux au chocolat. Donc, on a le bête, on a du beurre fondu, qui est le bête de 4 habits, on a le citron, la vanille et la levure. Pour la farine, on a utilisé la farine complète. On a utilisé la recette que j'ai utilisée. Ou je n'ai pas utilisé ça ne m'a pas dérangé. Je n'ai pas utilisé la mise ça ne m'a pas vraiment dérangé. Comme le sucre, le sucre roux, كريستاليزي هذا لو سوكر انا ما فنستعمل ان تو بتيت كونتيتي باش ما نخليش لو غاتو تاعي يولي لي امير ولا يولي ان اوتر غو سامب دونك عندنا ربع حبات بيض زيدو قيس انا هنا درت ان كويير وشويه تقدروا توصلوا حتى دو كويير انا هذه هي اللي نقول لكم لا غوسيت اللي معرفه نديرها وما زدتش في الميزان دونك تقدروا توصلوا حتى دو كويير كبار تاع اسوب ما ديرونجيكمش كامل واللي حبت وبيا ما حبتش دير السكر تقدر في لو غاتو ما ديرش كامل السكر تقدر دير دو شوكولا نوار ا بارتير دو 75% تقدر مام من بعد اون فوا ال بريبار بيان لو غاتو ترمي لها او ليو دو ميتر لو شوكولا كاين اللي ما يحبش الشوكولا تقدر مام ديرو دو لا فريز ولا سيلون لي فروي دو سيزون باش لو سكر تاعهم هذاك يولي ناتوريل يعني السكر تاع لي فروي زيدو لها اون بتيت كويير دو فاني كيما نايا جادور لو سيترون لو غو تاع لو سيترون في لي ميني كيك سي تري ديليسيو دونك نرابيلها فريمون بيان واللي ما حبتش دير لو سيترون معليش تقدر ما ديرش دير غير لو سكر فاني le gâteau ou chaque jamais les mini cakes à doma que c'est les mêmes quantités ou la habitude d'euros pour la toute la famille ça veut dire il faut voir que la différence bien à tom c'est le sucre yani le sucre et la farine la farine normale la farine normale ou d'euros la sucre ou chino sucre les 180 grammes de sucre ou la habitude d'euros pour la famille mais ça pour dormir d'euros régime tu peux la recette à 100% De l'autre côté, on a 100 g de margarine ou un doubha, avec la kimara kouchoufou, la casserole. بعد ما حطيت 4 حبات بيض وزدت لهم une cuillère ou chouïa de sucre ou la vanille ou درت لهم du citron. Je rajoute les 100 g fondus de la margarine. Ou bien sûr, je ne vais pas la mettre en place. Je vais la et
je dois très très bien mélanger la préparation d'y aller. À chaque fois, j'ai un ingrédient, lazim nbatih bien. Et là aussi les 200 g de farine complète. Donc les 200 g de farine complète, il suffit برك نبدا نغربلو واش يقعد لي يقعد لي هذاك لو بلي لي كومبوزون ديالو. Donc باش ما يجينيش في فمي une fois je mange les mini cakes حاجات خشان في فمي كاين لي يحملهم كاين لي لا هما سي tout à fait normal وباش ما يجينيش vraiment خشين qu'est-ce que je fais une fois نغربل la farine يقعدوا لي هما voilà كيما راكو تشوفوا واش ندير نكرطهم بيان سي كوم سي راح نميكسيهم هو انا نكرطهم بيان باش تخرج لي لا بودغ تري فين ديالهم مي لو غو تاعو سي تري تري بون فوالا هنا كيما راكو تشوفوا خشان دونك اسكو جو في نبدا نغربلهم Voilà, كيما راكو تشوفوا هكذا جو سي با افيك ليكليراج ولا يبان لكم مليح مي حبط لي بيان كوم يلفو دوكا نزيدو لها ان باكي كومبلي تاع لا ليفور شيميك ونخلط كلش نخلطو بيان les mesures exactes les ingrédients je les recommande تحت الفيديو voilà il faut bien mélanger انا هنا درت une petite quantité puisque غليا pour le régime mais بصح تقدروا ديروا une autre préparation en même temps pour la famille واش نو بدلو برك le modèle تاع les moules هذا ما كان باش تفرقوا بين تاع لي غاتو تاعكم الريجيم وتاع toute la famille وحنا قلنا la quantité تاع la famille تحبوا ديروا لي ما راهمش يديروا الريجيم اللي راهم معاكم في الدار باش يشربوا به القهوه قلت لكم لا ديفيرونس سي لا فارين تقدروا ديروا هاد لا فارين سي تري تري بون تقدروا ديروا لهم هاد لا فارين وشنو السكر بيان سور لازم لهم 180 غرام دو سكر Pour la farine, c'est toujours 200 grammes, c'est les mêmes mesures. Pour la famille, c'est toujours 200 grammes de farine. On a les moules à domata, silicone, on a mails roche. Mais on a même fait le ressil tahom et jouni serlin. Donc, on a un tout petit peu de margarine, les cadets, les la casserole ou la linhata. هذه لاباري بور لا بروميير فوا لا كويير هذه شريتها جديده راني نسييها معاكم دابيتود جو في افيك اون كويير سامبل مي ابارامون بيسك لا بروميير فوا راح سييتها انا جو تروف بلي هايله حقرتها قلت اوا واقيلا ماشي مليحه في لو بري تاعها واقيلا 200 دينار ولا قلت اوا واقيلا ماشي مليحه مي اون فين كونت والله غير هايله عجبتني Ça déborde pas ou tu refais la quantité qui m'a habité. Voilà pour le deuxième moule, mais hadiya hayla en fin de compte, ajbatni ana très bien, je regrette pas. Donc voilà kifach le moule loulani ou le deuxième machi au complet. Le four nhatouha à 150 degrés. Il y a 20 minutes toujid, 20 minutes toujid. Voilà, akou cheftou kifach, ils sont délicieux, très très bons. Taqdrou même ya sidi dirou lha ma dirou sukr qoltelkom
وتحكموا جور دو سيرينغ ديروا لها ان بيتي ترو لداخل تقدروا ديروا لها دو دي شوكولا قلت لكم تفونديو شوكولا ا ا بارتير دو 75% شوكولا نوار اتونسيون فوالا لازم شوكولا نوار بوغ لا كو ديروا الريجيم تقدروا ديروا لها تنجيكتيو لها دو شوكولا نوار ولا ديروا لها فلا بريباراسيون تجيكم فيها لا كولور ميم لا كولور مارون تاع الشوكولا. Et voilà pour la vidéo Talium. N'oubliez pas de s'abonner, cliquer sur la cloche et me mettre un petit like. Wenzi donc welcome si vous avez des questions, comme d'habitude, khallouhom li les commentaires. D'ici là, on welcome. Au revoir. Bye bye.